Nā tērā anō te karanga a ngā māngai take whare Māori mō te whakatūna o tētahi Manatū Whare Māori whai muri i te putana mai o te pūrongo a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi mō nā take kāina kore a te Māori. He mea whakaatu te pūrongo nei ina whatina i raro i te Tiriti o Waitangi, a ka whakatakoto rautaki kia pai ake ai te ara whakamua. Kei a Tumamao Harawira te roana ake. E 7 tau te marae o Te Puea e kimi ana i te rongoā. We're in 2023 and we still don't know what the problem is, I mean really? Engari kei te kino kē ake ngā raru kāinga kore. 650 whānau we put into homes, bro. That's 202 whānau units. That's a lot of whānau, bro. Ko tētahi o ngā tino kitenga i te pūrongo ko te korenga o te kāwanatanga e āta aro atu ana ki te Māori e noho kāinga kore ana. He ngoikore hoki nō ngā tari kāwanatanga ki te mahi tahi. Engari mō te āta tohutohu i te kāwanatanga ki te whakatū Manatū Whare Māori, auare ake. He wehenga tonu ana te tari Manatū, te tari Tuapapa Kura Kāinga me te tari Kāinga Ora. Rātou te te titiro, te te tuarā, te whakahaere o te kāwana. Engari i tēnei wā, he silos kē tonu ana. E mea ana a Huri, tukua ki te Māori ngā reina o te hōiho. That's why I'm saying the taumata Māori is the only way that can happen. Having the three agencies at the same table with our Māori leaders so we can do end to end. But right now, bro, I do worry that a lot of it's up for discretion. Could be maybe, possibly we'll look at that. E āwangawanga nui ana a Dennis kei noho mai tēnei pūrongo hei tauranga puehu noa. So I do worry that because it's not do that, do that, do this, do this, it's going to be left for interpretation. And koina te tino āwangawanga bro, the people doing the interpretation, kei reira rā kei Pōneke. Ā taihoa ake ka puta te wāhanga tuarua o te pūrongo e āta ruku ai i ngā take whare me te tuku tūtohutanga. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.